Nah, teman-teman di sini ada nggak sih yang pengen banget beli hair dryer, cuman takut hair dryernya itu bikin listrik di rumah kalian itu jeglek? Nah, kita itu punya solusi, ini hair dryer dari Amara. Dia dayanya itu cuma 450 watt aja teman-teman, dan udah ada dua pengaturan angin. Angin panasnya itu ada dua level, dua kecepatan, dan juga ada angin dinginnya. Hair dryer dengan harga di bawah 200 ribuan, cuman dia udah ada angin dinginnya seperti ini. Jadi ketika kalian habis ngeringin rambut nih, ngeringin rambut pakai angin yang panas ini, yang ada dua level ini, kalian bisa langsung netralin suhu rambut itu pakai angin dingin.